It's almost stopped raining, and Mr. Nakajima is taking his sweetheart to a nearby karaoke bar. お邪魔して。はい、ただま、今日はまた。晴れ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 
思えばただ傷つけ泣かせた夜もあったね。In Japan, fewer than ever people are getting married. Among 50-year-olds, one in four has never had a family. That's one of the reasons the country has consistently had an extremely low birth rate. In the next 30 years, Japan's population may decrease by a third. Mass production and marketing of a new generation of sex toys have heralded a new era of relationships between dolls and people.This is Mayumi, our Japanese production assistant here in Tokyo. She's 34 and single. Mayumi's invited us to visit her home. But this house, maybe just a couple of years, it's nothing, I think. I don't have anything, really. No, yeah, this is only one stuffed animal I have. Future, being alone and then not having family. I'm only one child, no sister, no brothers, no relatives. So after my parents die, I'm gonna be alone. So I feel detached, but like this is not just.Of course, it's affected by society a lot. Men in Japan are a big pressure. Like, if they don't make enough money, then like women don't want to be with them. My interest, you know, finding out that Japanese people having trouble connecting to other people and then not being able to communicate.ちょっとこれから今オフィスに行くんですけれども、これからちょっとオフィスに行ってこういうことをしますっていうのを、仕事を、今日設定、仕事をする設定で、これは何だろう、カメラ目線とかの方がいいですか？全然普通に、Here.Today, we're meeting a doll salesman. Mr. Tanaka sells them online. Demand is very high at the moment. Only last week, they were completely sold out. 多いです。質感はどうなのかとか、あとは詳細部分ですね、をいろいろ聞かれることが多く、それに対して、何回かやり取りをして、でそこから注文に至るお客様もいますし、男という性にこう、人間はね、やっぱりオナニーはします。魂を持っているものとして、接する、私は接しましたね。ああ、でもやっぱり、だから、かみさん、彼女、奥さんとのセックスってなると、やっぱり、めんどくさいですかね。頑張るところがあります。やっぱラブドールとか G 行為とかだと、そこは全く関係ないので。
Mr. Tanaka has a showroom right next door.回してつけます。サイズが155センチです。42万円です。はい。で、サイズ36万。それも期間は特には言えないんですが、例えば、スマートフォンに例えますと、1日メールを30件打つ方が1年使うのと、3日に1回メールを開きますぐらいの使用頻度では、同じ1年使っても全然変わってくると思うんですね。結婚しないで、まあ、どうと暮らすことって、まあ、以前だと考えられなかったことですけど、まあ、今だったらね。Mr. Nakajima is 62. His children have long been grown up and now live in another city. He's happy with Saori now. They enjoy absolute mutual understanding and live in harmony. まあ、あの、男性の価値観が、あの、最近下がってきちゃったので、要するに男性、女性に対して、あの、男性がいれば、まあ、あの、将来安心ということが全然なくなってしまったので、あの、なんですかね、結局なんだろう、まあ、結婚がほとんど望めない。 A forthcoming trip to the foothills of Mount Fuji with his sweetheart will be a special time. Mr. Nakajima has spent a lot of time preparing for this weekend and he has big plans for tonight.Mayumi has found an expert in demography, and we're on our way to meet her. 私たちが初めお会いした時に、今まで見てきた道路のような、ね、びっくりしたんですね。あの、日本で今一番大きな問題も、国難と言われるものが少子化、人口減少です。それによって例えばですよ、一番ドールが売れてる国でセックスレスで、日本人は今絶滅の岐路に立たされているということです。This is Mr. Maru's house. Mr. Karura has come to visit. Their homes are quite close to each other, and they both live with dolls. こんな感じです。私も持ってみていいですか？あ、いいですよ。Can I try? はい、早くして。早くして。大丈夫。だってだこう話すよ、話すよ。まあ、もともとちっちゃいあのアンティークドール、ミスクドールがあの夫婦で、好きだったんですけれども、まあ、その妻が、4年前に、病気で亡くなりまして、で、その妻が亡くなったことに、なんかこう惹かれるものがあって、で最初はこの子を迎えて、そしてその子に心を癒されてました。そのうちに次に向こうの子もどうしても欲しくなって、それで2人を迎えて、まあ、今あのこの子と生活をしている。でそのなんだろう、この子が来てその妻を亡くしたなんか寂しさみたいなものが、まあ、この子たちによって癒されている。実はオリエントさんの中で安らぎのタイプなんで、人から肩を取ってるんですよ。
でそれと一緒にあのヘッド顔の部分もあの人から肩を取ってる部分があるんですけど、やっぱりそれはリアルすぎて逆にデスマスクに近く、あのクローゼットとかってあります洋服、洋服コレクション見たいです。あの見たい、半分倉庫になってますから汚いですよ。いやもう洋服見たいです、こんな可愛い洋服いっぱい。なんかさ、うちの中の汚いと、もっと言ってもらえば片付けといたのに。先に言っといてもらえば片付けるのよ。あ、ごめんなさい、あの言ってくれないんですよ。そんな状態になってる。いや、絶対お綺麗です。はい。リングシューズ。あの、セーラー服なんてのは、あの、使ってた人が、あの、着せてあげてとかって。実際に自分が着てたセーラー服を、あの、ドールに着せてあげてって、でもらってます。ただいまとか声かけたりとか、それからあの不意に例えば足を蹴飛ばしたりするときはつまずいたり、思わずごめんとかって出るよね。Meanwhile, Mr. Nakajima has arrived in the foothills of Mount Fuji, where he and Saori are about to have a photo shoot.日が陰るとちょっと寒いですね。そこを降りれば富士山見えるのかな。よいしょ、あ、竹どっかよいしょ。いいね、いいポーズだ、いいポーズ。うん、なかなかいいや。あ、ちょうどよく映ってるね。グッドフォート。あ、ガーッと間違えた。いい写真撮れてるよ。落としちゃダメだ。おお、落ちちゃう。落としちゃダメ、やだよ。ね。気をつけて持ってね。よいしょ。ちょっと重いけどね。Mr. Nakajima is married, but he lives with dolls and not his wife. She's here as usual at the agreed time. Maybe it's out of habit or lingering worry about her husband that she still helps with his household chores.少しだけいじったって、あの、あれしたんだけど、どうしてもこっち側にこうやって倒れちゃうじゃない、そこの下が、うん、このあれじゃなくて、椅子の。Maru and Karora enjoy taking their girlfriends for a fast ride. That's why Karora has brought his convertible to the park.These dolls weigh about 30 to 40 kilograms, making wheelchairs the easiest way to move them around. Soon, these pictures will be added to Mr. Karora's family album. He has 20 dolls in all, and every one is special.命のあるあのこのように思えるし、いろんな表情も見せてくれるし、語りかけるわけでもないけれど、その子が今に座ってるだけであのものすごく自分っていうのは癒されてるし、一人の孤独感っていうのがないんですね。
あ、すみません、聞き出して。いや、本当に、リラックスしてないです。うん、この顔見ると。カメラもいっぱい、ね、顔に、いつもよりも。多分だから、私のあれが映るんだろうと思いますけどね。When I started working at a production company in Japan, I couldn't go home. The work schedule was crazy, like morning to night. Sometimes I sleep at office under the desk. The office, I was only one girl working at the company. And then guys are sleeping sometimes. But it doesn't matter, like, you know, it's just the work first, right? Work is most important thing or prioritize the thing. Yeah, didn't have time to make friends, hang out with friends. Yeah, I'm getting older. Yes, I feel lonely. We returned to Tokyo and wanted to meet a girl called Hetsui. She's 27 and a popular model among Japan's youth. She lives with a doll named Masiru.人形さん。でも真っ白は真っ白だからな。じゃあそういう真っ白の存在は、そうですね、先ほどお答えした通り、友達でも恋人でも家族でもない、ただ私の愛情を受け入れてくれる存在ですかね。長く家を空けている時に、ただいまみたいな感じでギュッてハグしたりとかはありますけど、人間に対して恋愛感情が特にないので、パートナーの必要性は感じない。男の人と一緒に暮らしたりとか、それこそ付き合いしたりとかっていうことが一切ないですね。男性はちょっと嫌だとかそういう感情でもない。あ、全然そんなことないです。お友達も。生涯その50歳時点で結婚経験がない、こういう方が日本の場合は男性ブルー、こうなってて、こっからこう上がってってます。で、女性もって上がってきて、一番国で信用力の高い調査です、ね、で30歳で出生率 1.5 切ってるってことは、3人が2人に30年後は確実になってくるんですよ。3分の2。でそれが長期に続いていくので、いわゆる30年3分の2計算ですれば簡単に推計値が出てくるんですよね。絶滅危惧種ですよ。絶滅危惧種。もう。どっちかというとアウトドア派なんで、非常にお互いに気に入ってます。A week later, and with the working days over, Nakajima and Saori are taking a short break at his favorite hotel this time.あまり何も言われたことないですね。ただ人間だと思ってますよね。人間だと思ってるみたいな。かもしれませんね。まああんまり人形だと思わないみたいですね。やっぱり造形の良さとかそんなところから来るんですよ。While the husband entertains Saori, his wife has come to clean for him.もう始まりました。主人と2人でドライブに行った時に、あ
ある湖のそばで、結婚してくださいっていう形でプロポーズしてもらいました。私の話なんで正確には覚えてませんけど、まあ、要は結婚してくださいっていう、ね、好きで一緒になるんで、まさかこういう趣味が入ってくるとは想像もしてませんでしたから。よいしょよいしょよいしょ、あ、ごめんなさい。まず彼女の存在があるので、自分が存在してないとほっぽらかしになっちゃいますよね。だから自分が要するに体力がなくなっちゃったり、倒れたりね、健康じゃなくなったりするっていうことは、要するに彼女らのもう命を絶つことと一緒なんで、それはね、真剣にね、いつも考えてますね、最近は。We've come to see a doll factory. そうですね。例えばこのヘッドっていうのは一人の、お客様から、3個オーダーいただいて、違うキャラクターで3個オーダーいただいてるうちの一つなんですけれども、そうやってお一人で複数のご注文をいただいたりすると時間がかかったりします。Mr. Sugawara says the customer's order is a doll's conception, and opening the mold is its birth. Today, we're honored to witness a new arrival. Introducing Eugene. もう体は大変でしたね。すごい作業ですね。じゃあ今これ取っちゃいますね。でこうやってでき、まあ抜けましたよね。そしたらTonight, Mayumi is introducing us to Japan's most famous living doll. She never removes her mask in public, and only ever talks through an intermediary.私は孤独であるとか、そういう影の部分を悪い意味だとは思っていません。私が例えば橋本ルルとしての作品を作るときは往々にして孤独です。でもそれは私の中のコンセプトや表現を煮詰めるという意味合いを持っています。私にとっては自分の理想になれるという意味合いを表現しています。だから私にとってはそれは魅力的な素敵な時間であるということです。孤独が、私は孤独を悪いことだとは思っていなくて、逆にそれは本質を見つめ直す魅力的な時間となっています。Rooms in this hotel, with its view of Mount Fuji, have to be booked a few weeks in advance. そういう人たちが多いんだということが世の中に認められてくれば、そういうこともなくなり、まあ彼女らの地位もね、上がってくると思うんですよね。要するにドールって美しいものだ、それと暮らしているんだみたいなことで認められていくと思うので。さんは、さんはどんなふうに思ってますか？どういうふうに言いますか？別に浮気をしてるわけじゃないので、生きてる人間とで、生きてる人間だったら、まあ、その人のことを不幸にするけども、まあ彼女らと付き合ってる分にはそういうこともないんだろうから、まあいいやということで、別にいいと思ってるらしいです。Tonight, Mayumi is going on a date. But it's probably not her face. I don't know.
たまにはじゃなくていつも通り。ゆうたな、あはは、ゆうたな、あはは、もちろん。ゆうた。近くで見るとますます綺麗だなんかね。やっぱモテるにできてるね。この角に砂をぶつけたんだよな。それか気をつけてんだよ。またやりそうで怖い。よいしょ。かみちゃん。そうかい。今日は一日楽しかったですか。ね、今日はデートなんですけど、結構なんかいい感じだと思います。Mayumi had been invited to Tokyo's famous robot restaurant. No one ever arrived to meet her.